So kahit na nga nagsapul ti bayat na lang ang mga kami. Napuan ladingit ti pamilya Costales iti napasamak iti baruda ani John Mark. Kalpasan abangkayan si Mang Pet iti pagtaenganda gapo iti panakalmes na. Natulong ken nasingpet nga ubing ti panangiladawan ti inana ken kuana gapo ta isuna pay ti breadwinner ti pamilya. Ni John Mark ket kelaat anatinag iti Cagayan River asakupen ti Barangay Karalangan, Alcala, Cagayan iti Pebrero 28. Kabayatan anakalugan daytoy iti motor bangka ngayop operarda. Ginaksa ko sir, tapos aligiso na likod sir. Tapos dati paseros mi nga upat sir. Di kong bigla mo at nga kon sir. Sumik nga kon. Ket idilaeng malem ti Domingo nabirukan daytoy dagiti rescuers nga agtatapaw iti Cagayan River apaset at ti barangay na Siping, Gattaran, Cagayan. Bali 7 nga bangka iti kaduami nga nag-rescue. Tapos dagiti kaduami nga nag-rescue dagiti taga ti rescue ti Alcala kun ti amulong. Asimet ti marikrik na ti lolo ni John Mark iti apuko na ken iti pamilya nga inbati na. Kunana nga ubing pay daytoy ket makita nan ti gagar na ang makatulong iti pamilyana. Kita ka di apo ko talaga ko na supit sir. Aw makunak tauran nga ibaong ko maka. So nga nasakit mo tinalo ko di basta nga arami nakapatay ano. Dumawdawat kami ko matitulong ti mayak nga tumulong sir. Makita da mo ti curati pamilya da. Kadagiti mangayat amang ipaay ti tulong iti pamilya, mabalin nga agipatulod iti account details ang makita iti screen. Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.